Lakha 24 Nilip MAC constituency keparlo Borjan LP School pathu aklam along Chiti niphai 29 arni All Nilip Youth mahang kethek arani ketalon pon. Bangso foundation ketalon pon along alohi kepachini Bilison Terang pensi pachini. Ne kepha alamthe ANY Chairman Easterson Tisso si than pon. Alohi aman pen Education Board Chairman George Rongpi chetongdun. Manpeng alohi Deopani College Principal Boson Rongphar, chopha pon alohi Khogen Terang, Bijoy Bey, Barnabas Killing, Jackson Milik, SGB, Nilip ariso ejang lapen peipo phurun atum chetongdunsi alohi atum pen ardi dojot dojot alam chethan pon. All Nilip Youth mahang pathek pon lake kedamtang 2019 si mahang pathek ponlo. ANY kopi apotsi mahang kethek pon nangkoklo ma putangte constituency 26 angbong pen lakha 25 Nilip constituency setame kepaphidun nai pule pudet seta henone. Lo charli pen danglok development asontin setame kepaphidunsi dolang. Karbi Anglong Autonomous Council pen setame kelang kepangkre pon ajoksi All Nilip Youth mate ANY mahang pathek nangkoklo pusi ningje pon. Anparta Nilip Borjan polling kethom arong along kedo arat aphan tame longle apatta pipon nangji pu All Nilip Youth atum pen chesong-olo. Lapen lo mate memorandum setame kipipon dolo. Bonta Land and Revenue EM Amarsing Tisso aphan phone le call seta dengde. Ahem le dam seta gate ingpupe. Lasi lason EM aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen langding anvet poma. Land and Revenue EM kepekpon lake konatne highway atangka chinidun chot, solar project atangka chinidun chot, airport atangka chinidun chot abangke chokche. Ladak Nilip Borjan kedo arat atum aphan setame alangli longle patta pipon nangji. Nilip constituency ta alangli under si kipurilo. Lasi EC department EM arpu kepeklo tangte Karbi Anglong angkang kepalangji aphanlo. Lason keplak kepleng dokok ke ning ingsamse pusi ANY bidisar pen ningje pon. Autonomous Council pen alanglitum setame chinilo pu abangsi neli abangke mathalo. Bonsitame ningkan 25 sosi dak executive member mate EM kipipedet abangke anuttin tame chinilo lapen paphipik ta chinilo. Lasi labangso long 26, 26 constituency along pen kepaphidun nangkok abangke lalo. Isi abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum Nilip arat asor ta ningkan ko-an pen EM longledetlo apot EM pi pen isi bak department pi pensi methang constituency pachelang nang puta kamatha pon avedetlo, asonlo, laso apotsi non nelitum abang paphidun nangrelo. Nelitum longle patta aphuthak abangke nelitum chesongpiklo, nelitum alo ta pilo, bonsitame Land and Revenue EM Amarsing Tisso alangliphan phone le call ta nangdengde. Lapen alangliphan nelitum labangso longle patta alam kachingvai damji pu dak sitame alangphan chetong damde. Ahem le dam ta gate nangpupe, phone le call ta phone nangdengde. Lasi lason a EM aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen langding pu. Hala abangke nelitum big question lo. Athe jongsi isi a department kepek a EM lo pulo tangte dak nang konane highway tangka chinidun chot, konane airport tangka chinidun chot, konane ladak solar project tangka chinidun chot abang kali derangji. Inut a EM lo pulote isi a department kelang nangji pulote dak ke Karbi Anglong arat 26 constituency a EM lo, apotsi dak Nilip ta alangli under si purilo apotsi Land and Revenue EM jongsi alangli do pulote alangli do pame kanangpo, lapen Karbi akhei aphan alangli chelang nangpo, lapen labangso arong, labangso havar aphan dak penang an dak Longthom polling station under along arat atum aphan jongsi longle patta pipe pulo tangte nelitum la Longthom polling station under along arat kedo-an abang nelitum ke so dak pen nelitum chesong nangkokpo lapen halabangso akachesong along kejapo abangke nelitum All Nilip Youth pen si arjap pluk pen nelitum chesongpo. Non kevangji sitame EM Amarsing Tisso alangli thangnat sai dengponpe pulote All Nilip Youth lake KSA doji lapen kaprek kaprek asong chingrumpet pensi isi abitung asong. Lasi mo kachesong atum non sodak pulote alanglisi adai che-en nangji pusi All Nilip Youth bidisar Barnabas Killing pen ningje ponthu. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.